Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ацыд ахуырдзауты хсӕн республикон ӕркаст «Ирон аив дзырды дӕсны». Ӕппӕт республикӕйы районтӕй уӕлахиздзаутӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой дыууӕ къӕпхӕны бацархайгӕйӕ. Фӕсивӕд радзырдтой хи фысты ӕмӕ зындгонд ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц ӕхсайы фылдӕр. Ӕрыгон курдиӕттӕн арӕх аргъ кодта, кодтой къамисы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ тагъд рӕстӕджы хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ республикӕйы ацы къуыри ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырды кадӕн цӕттӕгонд кӕй цӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Ӕз абон фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн ацы конкурсмӕ мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕимӕ. Фыст мын у Къостайы номыл, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ уарзын Къостайы ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы йын цы арфӕтӕ уыди, уыдон ӕмдзӕвгӕйы формӕйы фыстон ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын абон искӕцы бынат бацахсдзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ куы байхъусой, уӕд уый дӕр дзурӕг уыдзӕн ууыл, ӕмӕ райсом бон сӕ цӕстӕнгас аивдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, бамбардзысты, цӕуыл ма сӕ хъӕудзӕнис кусын. Ӕнӕмӕнгӕй йӕ сӕйраг нысан у хӕцы ӕркастӕн мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын, ирон литературӕмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын, стӕй уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ райрӕзтыл кусын.